জবাব চাই। জবাব চাই দিতে হবে। We want justice. তোমরা ত্রিপুরা মথার দলে দলে যোগ দিন। কেন ত্রিপুরা নারীদের উপর ধর্ষণ হচ্ছে, রাজ্য সরকার জবাব চাই। কেন হচ্ছে, রাজ্য সরকার জবাব চায়। ত্রিপুরা নারীদের উপর ধর্ষণ কেন হচ্ছে, রাজ্য সরকার জবাব চায়। Ungkha Devil Christian khe. Biko ang gana kwrwi ble. জবাব তোমায় দিতে হবে। স্বরাষ্ট্র দপ্তর হায় হায়। স্বরাষ্ট্র দপ্তর হায় হায়। Hai hai chuba chole nai. Hai thampui Suborna Debbarma phasi mani nai. Oi Suborna Debbarma phasi yang Tipra Motha. ত্রিপুরায় সুশাসন ও গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের জন্য দলে দলে ত্রিপুরা মথায় যোগ দেন। ত্রিপুরায় সুশাসন ও গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের জন্য দলে দলে ত্রিপুরা মথায় যোগ দেন। গণতন্ত্র বাঁচাও। মুখ্যমন্ত্রী মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। সারা রাজ্যে খুন সন্ত্রাস কেন হচ্ছে? তাই চাই না। ত্রিপুরায় সুশাসন ও গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের জন্য ত্রিপুরা মথায় Chwng tini o jagao belai kha dumani bisingtwi, sara Tripura gwnangwino tabuk kha duwi tongo je chini Tipra dopharok. Chini Tipra dophani je 19 ta hoda gwdalwi je chini Tipra dopha tongmani. O dophani birman sasni sawi kulmaliya, o dophani birman chwng manjak chini manjagwi kulmaliya. Swkangni salrogo bo chwng nugo je jagao chini Nagorik Suraksha Moncho hai je ugroponthi songothon bai, je ugro songothon bai khaiwi je bwtharjak kha chini Biswajit Debbarma. A jorao bo haino chwng kwbangma justice sankha, phiya tabukbo aboni justice borok soi soi khe riwi maya. Aboni bisingo tabuk chwng nukha je o jagao koyekdin swkang Sukanto Das hai je noropisas eba ugro borok, a borokni dara je bini officer no bo kogwi bwtharkha. Abono twilai chwng tei tini oro siring khe tongmaliya. Chwng tini sara Tripura o je khorang tisai tongma hai kheno tini o jaga Kormo Twisani ba Koromsora, 48 Koromsora assembly ni wngwi chwng o jaga o 82 miles eba 82 mile o chwng kaisa himbo tokma himlaikha. Chini oro kha dusukmani bagwi tangwi nai naidi. Je jaga o phano kwbangma jora o baksa baksa borok rok mwnwi mano, baksa baksa borok rok hinwi mano, iko motha rok tangwi tonglaikha, andolon khailai tipo, ahai tipo, irai tipo. Please, khajani takhuk tei bukhuk song nong thani ang koinani muchungo. Tini o jaga o Morka Singh Jamatia eba chini o jaga Kiran Kumar Jamatia wng thani o nini Kiran Kumar Debbarma phano wng mano, Kiran Kumar Molsom phano wngwi mano, Kiran Kumar Tripura phano wngwi mano, Kiran Kumar Halam phano wngwi mano, Kiran Kumar Marak phano wngwi mano, Kiran Kumar Nuatia phano wngwi mano. Tei kwbangma abo hai khaiwi. Please, khajani takhuk tei bukhuk song uansuk di. Je jagao chwng kok sana thangkai, chini odhikar ni kok sana thangkai, chini nyay bichar chwng sankha hwnkhe, chwng justice sankai, chwngno tamo sajak sampradayik ekha rijago. Ura sampradayik, ura sampradayik. Are keno amora sampradayik hobo? Tangwi chwng sampradayik wngnani ba? Chwng chini dophani kubui kothomano chwng sanani thangkai, chini kubui chacha kokno sanani thangkaino chwng sampradayik hinjago. Chwng tamni sampradayik wngnani ba? Je jagao Nagorik Suraksha Moncho, a jagao borok prosason bai se lorai wngo hinwi sao. Prosason bai lorai wngkha hwnkhe a jaga kubuni bosong boto tokjagwi bwtharjagwi mankhamo bwle tangwi Biswajit Debbarma. Tangwi Biswajit Debbarma. Tinini hai jorao officer suti riyani bagwi se kogwi bwtharnai phu. Tangwi tini o jagao Tipra dophani chini subedar chini Marka Singh Jamatia wngnani klai, tangwi Kiran Kumar Jamatia wngnani klai. A jagao to kwbangma officer bo tongwi mano bwle. Je kuno somoyono chwng nainai khe hwnkhe chini dophano target khlai khlai bujagwi tongo, bwtharjagwi tongo, romphre sopre khlaijagwi tongo, aboni bagwi chini tini o jagao chwng justice sannani nangkha. Tini o jagao sabo khlai tong political no ekdom tas da uansuk sidi, dophani kokno ma uansuk sinai. Chwng dopha chini je kuno jagao chwng political issue thangwi bo tokjaknai sabo chini dopha. Je kuno twi thangwi bo party party hinlai bo tokjaknai sabo chini dopha. Chwng swkang rogo bo nukha je jagao puila phaisingo.